Hai guys, aku sekarang mau main slime. Ini stretchy, foldable, dan ini bunyinya kadang-kadang dia keras bunyinya guys. Ini dia. Jadi ini ceritanya di lumpur bendungan ada emas yang sedang kalian curi ya? Bagus sekali. Kau sangat cerdas, tetapi tidak pengertian. Jika kau pengertian, kau tidak akan bercampur dalam urusan. Terus slime aku dan taran aku mau buat slime. Aku ntaran membuat slime dan aku kalau bisa, kalau ada waktu, aku akan nge-vlog. Terima kasih kalian sudah menonton vlog aku ini atau channel aku ini. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Aku sarankan pada kalian kalau komen itu jangan yang buruk-buruk ya guys. Terima kasih. Dadah.